I dipaluhut Musa masadok luhutan di halak Israel jalanin nama madok nasida odo hata akan natino naunya Adonai si ulahonon muna ikonono mari lelengmu mangula-ulaun alay anggo ari papituoni ari sabat pagadianan nabadia mai di Adonai anangisen na mangula-ulau di ari nasasadai ikon magutang hosa ibana tang jadi hamu mangopanapi di bagasan sude inganan muna anggo di agis sabati dungi tidak Musa ma tu sadok luhutani hala Israel songonon odo hata natino naon ya Adonai tu hamu jalo hamu na siak kamu sial bayan pelean tatingan di Adonai ganub sen lomu ni kohana mabuat pelean tatingan di Adonai sere perak dohot tobaga tole abit sian bonang nagata langit dohot nagara dohot na merham nang haipotag na halus dohot ipulu ni habing tole bobak ni biru-biru tugal akada tiduar tole bobak ni pitudag dohot hau pinasa tole miyak do pagpalituan miyak na khusus pakaian lau mamiyahi dohot manutung dauba tole akamata itan unam do si mata ledus bayan untuk baju epot do tutup adora cala manangisin na patas maroha di tonga-tonga muna ikut robe mangulaun sadok na tinonahon ni Adonai pauli inganan na bariyay rap dohot udung-udung na langit-langit na hait-hait na papan na kasang-kasang na akatiang na dot ojahan na tole poti pagpadalani rap dohot halu-halu na lakop pagdengganani dohot ribe-ribe tole mejai rap dohot halu-halu na go di sadok ula-ula na go di poti na maghadohoan tole pagpalitoani bai panodangi go di ula-ula na akka palitona dohot miyak tu palitoi tole musilanggatan pagdaubani rap dohot halu-halu na nang miyak pamiyahion dohot pamagpuri pai dauban na khusus ko di ribe-ribe tutup di pitu lau masuk tinggalan na badiai tole langgatan pamelian ni pelean si tutungon rap dohot radang-radang na siat tubaga akka halu-halu na dohot sadok ula-ula na tong pagburian dohot ojahan na tole ribe-ribe tu alamani rap dohot tiang na dohot ojahan na dan ribe-ribe tutup ni bahal harogor tu alamani tole akalabang tu inganan na badiai dohot tu alamani rap dohot akka talina tole akka pakai tohonan lau makala do dinganan na badiai akka pakaian ni marim aron na badiai rap dohot akka pakaian ni akka anakna lau mangagadoti hamalimon dungi ruar masadok luhutan di halak Israel sian adopan di Musa jadi robema ganup na tasungkul rohana dok ganup na maktut dinagigir dibuat bema pilihan tatingan tu Adonai pakai tu ulaun pauli udung-udung pagluhutani dok tu sadok ulaun sigado tadisi dok tu pakaian akan nabariai jadi robema akabawa dongani akapurupuan sude tahe akan nagigir magoha dibuat bema leangna do datinga-tinga datitinda do koruna go di ula-ula seri maragam-ragam jala ganup amelion seri bai pilihan tatingan tu Adonai manangise penau piop abit sian bonang narata langit do narara do nameram nang hai botang na halus do ipulu ni habing tole bobak ni biru-biru tunggal akan na tinubag do bobak ni pitudag dibuat bemai manangise na upeo perak manang tobaga dibuat bemai guguan bai pelean tatingan tu Adonai jala manangise na upeo hau pinasa ditawad bemai pakeo tu sadok ulau tohonan magagam-gagam nang saluk yang ina akan atorang maroha maka tibedo do tangan na sadiri jala dibuat be na ginatinai abis sian bonang narata langit do narara do na merham nang haibotang na halus jala nasa purupuan akan natak sungguh rohana
jalan na makapistakan, magati ibulu ni habing manasira. Ale ang kuakay duki, dibuat bema mata itan unam, do si mataladus, bayan tu baju ebot, do tu adora. Tole muse pamugpuri do minyak tu palituan do minyak na sus pakyon lau mamiyahi do manutung dauba. Nasa bawa do pagapuan siyan hal Israel akan atak sungguh hana be gabe gegig mabuat si leon manupa ulaun magam na tinonaw ni Adonai maghite siyan si Musa si bayan ni hala Israel bayad pelean tu Adonai. Ngi Roma hata ni Musa tu halak Israel. Idahamu ma nunga pola di jauh Adonai sa halak na magwa Bezaleel anak ni Siuri ima anak ni si Huksian maga Juda. Nunga pola di go hito dini bata rohanai makapistakan makapadean dohot magparbinotoan mga gadoti sa luhut ulaw ni. Asa dipikir rohana papadean na sumurong law mamade isiri perak dohot tobaga. Ruhut manguhir do mamijog batwitan mabade haupe mabayan hapadean mararam-raram. Akup ni nunga di basa-basaon Adonai hamalo tu bagasan rohana mangajari halak na asing ibana dohot si Oholiab anak ni si Ahisamak siyan magadan. Nunga digohi Adonai rohana sida do hapistakan lo mabayan hapadean mararam-raram mamadei hau mamuca dohot mangangit abit siat ponang nakatal langit naraga dohot nameham nang hain potak nalus tole hapadean diperturun asa diben nasida hapadean maragam-ragam jala dipikir-pikir rohana sida hapadean akan nasumurung.